percusión consiste en golpear suavemente la superficie del cuerpo, con el fin de obtener sonidos cuyas características nos permiten reconocer el estado físico de los órganos subyacentes. La percusión se debe de realizar dígito digital con el dedo flexímetro apoyado en la superficie del cuerpo y el dedo percutor se debe mover desde la muñeca. Al golpear suavemente la superficie del cuerpo, se van a producir lo que son vibraciones en órganos elásticos. La percusión se debe de realizar de manera sistemática, por delante, por detrás y en las regiones axilares. Al examinar lo que es el tórax por delante, vamos al momento de realizar la percusión, hasta el quinto espacio intercostal que se encuentra relacionado con el pezón, pero este varía. En las mujeres vamos a encontrar lo que son sonidos pulmonares. Luego, vamos a encontrar lo que es una zona de submatidez hepática y al final vamos a encontrar lo que es una zona de matidez hepática. En las personas que presentan abdomen agudo, esto se va a relacionar con lo que es un neumoperitoneo. En el hemitórax izquierdo, en cambio, vamos a percutir y se va a encontrar lo que son hasta el tercer espacio intercostal un sonido pulmonar. Luego, se relaciona con lo que es el área de matidez cardíaca y al final vamos a encontrar en el reborde costal lo que es un sonido timpánico y este se relaciona con lo que es el espacio de Traube. Continuando con la percusión posterior, vamos a realizar dos líneas imaginarias de arriba hacia abajo en los espacios y vamos a percutir en los espacios intercostales desde el primer espacio intercostal. Aproximadamente hasta llegar hasta la 10ª costilla vamos a tener una percusión sonorida pulmonar. A partir de la 10ª costilla le vamos a pedir al paciente que respire hondo y que guarde el aire, y desde aquí se va a seguir percutiendo hasta obtener lo que es un sonido mate, que esto nos va a indicar lo que es la expansión de las vasos pulmonares durante la inspiración. Percusión de la región axilar. Le pedimos al paciente que ponga su mano sobre la cabeza o sobre la nuca. Procedemos a percutir en el lado derecho hasta el sexto espacio intercostal, donde comienza la matidez hepática. De igual manera repetimos el procedimiento en el lado izquierdo. Percutimos hasta el noveno espacio intercostal, donde comienza la matidez esplénica. La percusión de la columna vertebral. Es muy importante la percusión de la columna vertebral, ya que al haber una presencia de matidez nos puede indicar o hay la probabilidad de que exista un derrame pleural. En cualquiera de las partes del hemitórax, si se llegara a encontrar matidez. El signo de desnivel. En este se debe percutir hasta la zona de matidez. En caso de presentarse un matidez, también se le va a pedir al paciente que se incline hacia adelante y se vuelve a percutir hacia abajo. Y en este debemos observar o debemos presenciar si la matidez disminuye o ha desaparecido. En este caso, se dice que cuando se presenta una matidez, el líquido se desplaza libremente por la cavidad pleural y esto también nos indica o nos da un indicio de un diagnóstico de derrame pleural. Consiste en dos tipos, una mediata y una inmediata. La mediata es la que nosotros auscultamos con el estetoscopio y la inmediata es la que anteriormente ponían un paño, en el caso de no tener un estetoscopio, y ponían la zona auricular en el pecho para escuchar la ventilación, es decir, el paso del aire de la atmósfera a nivel pulmonar. Nosotros ahorita vamos a escuchar cómo se encuentra el tórax. Para ello nosotros utilizamos el estetoscopio como anteriormente les mencioné. Nos colocamos
y vamos a escuchar el murmullo vesicular. El murmullo vesicular consiste en el paso del aire de la atmósfera hacia los pulmones. Cuando auscultamos tiene que ser de una manera simétrica. Otro sonido que vamos a escuchar es el sonido laringotraqueal. Nosotros presionamos la tráquea, alzamos un poquito el cuello, bajamos un poquito, no tanto, escuchamos la tráquea, el sonido laringotraqueal. Ya, tenemos que diferenciar muy bien entre el sonido laringotraqueal y el murmullo vesicular. Posterior a ello, nosotros vamos a tener otro sonido que se llama el sonido broncovesicular, que se encuentra en la parte interna de las clavículas, entre el murmullo vesicular y el sonido laringotraqueal. Y de igual manera, en la parte posterior, en la zona interescapular. Después, nosotros tenemos que tener en cuenta, diferenciar muy bien estos sonidos debido a que nos posibilita saber si es que el paciente tiene algún síndrome de congestión broncopermeable. Entonces, para nosotros percibir ciertas anomalías con el método de la auscultación. Gracias. Auscultación de la tos. Para la auscultación de la tos vamos a examinar el tórax de la paciente, para lo cual vamos a pedir que tosa. La auscultación de la tos va a permitir identificar el carácter de la tos, ya sea húmeda o seca, ya que la tos húmeda permite la movilización de las secreciones. Además, permite identificar el fenómeno tusígeno para ver si éste altera los ruidos normales o presenta ruidos patológicos. La auscultación torácica continúa a la auscultación de la voz. Para esto se le dice al paciente que diga la palabra 33 cada que se va a apoyar lo que es la membrana del estetoscopio en el tórax, y se recomienda seguir una forma simétrica en todo el tórax. 33, 33, 33, 33. Ya. Si la voz no se escucha con nitidez, el aumento de la intensidad se va a denominar lo que es una broncofonía. Pero si el paciente, en caso de que el paciente diga la palabra 33 perfectamente, esto se va a denominar lo que es la pectoriloquia. Que si el paciente dice la palabra 33 con una voz cuchicheada y también se escucha como que una nitidez, esto se va a denominar la pectoriloquia áfona. La combinación de esas tres palabras, lo que es la broncofonía, pectoriloquia y pectoriloquia áfona, estos se van a denominar lo que es el síndrome de condensación con bronco permeable.